Halo guys, assalamualaikum. Jadi hari ini kita mau minum jeruk dicampur sama kecap bango. Soalnya kita tuh lagi batuk sama pilek. Batuknya ada seraknya ya guys. Jadi kalau kalian batuk juga, pilek ada seraknya, kalian minum kayak kita ya, pasti cepat sembuh. Kita juga mau minum nih guys, minum jeruk apa nih namanya, aku nggak tahu ya. Terus sih jeruk ya, warna kuning, ini udah matang, ini hijau ya warnanya, udah pink. Ini aku ngomongnya juga serak ya guys. Ya aku juga ngomongnya serak. Jadi kita mau minum jeruk campur sama kecap bango. Ya langsung aja. Kalau kalian kayak kita juga seleranya serak sama batuk dan pilek, kalian minum ini ya guys. Let's go. Yuk kita belah dulu yuk. Bentar. Kita belah dulu ini guys. Kalau kalian kayak gini juga, kalian minum ini ya, pasti sembuh. Wow, tuh guys, jeruknya ada ini. Tadi ya guys, soalnya ada bijinya. Soalnya kita batuk sama pilek guys, ada seraknya juga, ngomongnya juga, aku juga ada seraknya guys. Kalian minum ini aja dah. Ini deh aku belahin kecil. Aduh. Kalian juga kalau kayak gini minum ini ya guys, biar cepet sembuh. Udah tinggal dikasih ya. Ya tinggal dikasih aja. Satu sendok aja kau minum aku lah. Jangan banyak-banyak. Yes, tuh. Kau punya penyakit lambung. Ya. Terus aja guys, ya guys. Giniin guys caranya biar cepat sembuh. Dia jatuh guys. Guys, itu ya. Aduh. Terus kan ini masih ada ya airnya. Jeruk nasi ya rantai kan? Bu, jeruk nipis. Hah? Bu, nipis. Jeruk nan? Ikunan bayar jeruk nan? Jeruk nan be ngomong. Jeruk lemon. Guys, kalian pakai jeruk lemon ya. Dah guys, jangan banyak-banyak ya. Terus kita campur. Nah, deh. Ya. Kamu lagi? Ih, kamu mah ada ini ya. Kan ini bu, iya ini buat semua kan campur. Kamu lagi nih deh, kurang. Ntar ya guys, tapi baru sedikit. Soalnya kita serak guys suaranya. Ih, tapi sedikit aku kasih. Ih, jangan ya. Jangan dicampur guys. Udah perih guys, tuh sekinya. Tuh guys airnya. Kita tuh ngarah airnya. Guys, ini ada sikinya, kita buang ya. Pas ada sikinya, buang dulu ya. Oke, ini step. Berapa sendok? Dah, kasih kecap deh. Langsung bisa kasih kecap. Nah guys, tuh guys, jenis banyak sedikit aja tuh. Minumnya kalian 1 sendok aja ya guys. Ini juga 1 sendok kok. Aduh. Udah ya, kecapnya cuma banyak sedikit. Hah? Bismillahirrahmanirrahim.
kaget ini aku. kurang manis pakai ini ya. Jadi seperti ini guys. Nanti itu kalian cepat sembuh ya. Ya ini memang asam, tapi ini ubar. Yo. Nanti sembuh kok. Ini tuh buat nyembuhin suara kita serak dan kita pilek dan kita batuk. Ini buat nyembuhin ya guys. Kalian coba ya. Baik. Pakai jeruk ini ya. Guys ya, jeruk lemon. Kita ini dapat nyala guys, dapat minta. Boleh pahit-pahitnya. Asam. Asam guys. Ya memang ini asam guys, tapi ini buat nyembuhin. Kayak madu. Gue batuk dari minum ini. Habis guys. Kecut. Guys, karena udah habis. Nah, karena udah habis, kalian jangan lupa coba ya guys, cobain. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bagikan video ini ke teman-teman kalian. Bye bye. Assalamualaikum.